Wih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman, sobat mancing dimanapun anda berada. Hari ini kita memancing lagi ya teman-teman ya. Ini spotnya spot ke belakang rumah saya teman-teman ya. Ini cukup luas ya, kurang tahu ini berapa hektar. Oke teman-teman, hari ini kita memancing kanila. Saya pakai umpan lumut ya teman-teman ya. Pirantinya saya gunakan ini teman-teman, kayak yang biasa buat mancing gurami ya. Legend banget ya, udah lama banget ya. Tahan banget, gak patah-patah, lo cuma murahan aja. Oke teman-teman ya, tanpa berlama-lama kita langsung aja teman-teman, langsung nyemplung mancing. Lur, wih, alhamdulillah lur, wih, mantap lur. Strike kita lur, strike pertama lur. Lur, 4 jari. Lur, mantap lur, alhamdulillah nih lur. Strike yang kedua lur ya. Lur, alhamdulillah lur. Tiga jari lur.
Lur.